Kabaro adala na mapan iti SMC Tilawag nalukatanen dahil dati report manibod kani Idol Glenn Batuyong. Mga idol nagturong iso na iti SMC Tilawag. Idol Glenn para iti damag luka. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Glenn, please go ahead. Nalukatanen ti kabaro adalan ang mapan ti SMC Tilawag iti agpabagatan nga paset ti Gilbert Bridge. Malagip nga daytoy ket nang ted ti adu nga saludsod kadagiti motorista, aglalo kadagiti agpaspasada nga tricycle, kadaytoy naglabas nga aldaw. Adda naparitan nga sumrek nga tricycle gaputa daytoy kanu nga kalsada ket para kadagiti private nga lugan laeng, ken saan nga pang publiko nga lugan. Adda pay sign nga naipaskil nga exclusive lang kadagiti pribado nga motorista. Kuna dagiti gwardiya tinasao nga mall ket sumursurot da lang tinaybaon kadakwada. Adumet nga motorista ti saan nga imanamong kadaytoy nga naiwayat nga pagalagadan mainaig kadaytoy baro nga kalsada. Idi kalman ket sinungbatan ti syudad Tilawag dagitoy nga saludsod para kadagiti motorista nga mapan ti SMC Tilawag nga daytoy a kalsada ket parami na klase nga lugan ken paralaing kadagiti sumrek nga lugan ken saan a pagroran ti lugan. Manamnama alumagaan ti trapiko ken alaliston ti agturong ti SMC Tilawag kadagiti sumarsarunong aldaw. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN.